2011 чылдаң сығара 8 ноябрь ГИБДД тоғынҷыларына танығлығ пол парған. Пу кӱн хазна чол инспекциязында істеніп, чуртастарын пир салған тоғынҷыларны аарлап улуғлап сағысха кирчелер. Улуғ хомзынысха чолда хадағ апарчадып, тынары ӱзіл парған чир-суғҷыларыбыс парохтар. Пу кӱнге чарыдып, Хакасиядағы ГИБДД-ның туразында 14-ҷі школаның кічіг спортсменнеріне уғаа чапсых чӧрім иртірілді. Пу олғаннар чол инспекторларның тоғызын хоостарында чайирға кӱстенгеннер. Аннаңар оларға прайзына улуғ нимес сыйғастар читірілген. Иң артыхтары аарластығ пічіктернең таныхтатханнар. Мындағ олғаннар чолда орта тудынар пілістерін тыыдыбысханнар. Анаң чӧрім араласчыларына уғаа хынығ экскурсия иртірілген. Ӱгренҷілер чол инспекторларының тиріглерінең танысханнар. Че иң хынығ чардығы оларны тасхар сахтаан. Мында аймах техника турыбысхан. Оларны пос хараанаң кӧрерге ле нимес, ідӧк істінде одырып тутхылап аларға чарадылған. Анзына полған ла тың ӧрінген. Арса, пу оолағас хызыҷахтар даа аразында хазна чол инспекциязында тоғынар кӧңніліг палалар табылған полар.